Pa lokual ta vuurwerkverwonding, nos ta tin un kantidat di tres melding so. Ya, mi ta bisa so, mirando tòg si nos kompará ku añanan anterior nos ta taya hopi mas. Dus esei seka nos eigenlijk eigenlijk la baha, pero nos ta kere ku hopi hende tòg ta kis pa pa bai ku nan mesun outo hospital na momento ku nan ya nan envolví. Ok, ke men ora nan bai ku nan outo mes no ta ègt un ko grave tampoko. Ya, tin di nan ta kis tòg, wak, mayoria di e verwondingnan hopi biaha ta kara i man. Esei ta esunnan mas ku mas ta kom voor i tin biaha nan nan ta kis pa bai ku nan mesun outo dor di e e e e ya e e nan ta nan ta kai den panik i nan ke nan ke yega hospital mas leta posibel. Dus nan no nan no nan no tin e e pasenshi pa bai warda riba e ambulans ku ta na kaminda. Anto nos ta kere dor di esei ku seka nos e ta tiki pero segun mi e kantidat tòg ta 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 mas haltu.